Kali ini saya akan membuatkan video bagaimana cara menganalisa kulkas Panasonic 2 pintu bagian bawah tidak dingin. Oke, langsung saja ikuti video. Oke teman-teman, jadi ketika kulkas kita nyalakan, maka secara otomatis kipas akan berputar ya. Cara mengetahuinya apakah kipas rusak atau tidak. Jadi ketika kipas kita tekan, nah kita diamkan, apakah dia berputar lagi? Nah, kalau dia berputar lagi berarti kipasnya masih bagus. Lihat sekali lagi. Nah, dia akan berputar kembali. Itu tandanya kipasnya masih baik ya. Yang kedua, kita ngelihat saluran pembuangan air. Kita mengecek saluran pembuangan air. Jika dia lancar, maka bagian bawah akan ada proses pembuangan air di bagian bawah ya. Kita tes. Jika kita masukkan air, kita lihat di bagian bawahnya, tuh airnya terisi, tanknya terisi ya bagian bawahnya, berarti salurannya lancar, saluran airnya lancar. Berarti poin 1 dengan poin 2 masih oke ya. Yang ketiga yaitu pengecekan heater. Nah, yang selanjutnya yaitu untuk mengecek heater apakah berfungsi atau tidak, apakah ada masalah atau tidak di heaternya. Kita bisa melihatnya dengan cara menggunakan tang ampere ya, tang ampere dengan colokan untuk memberi arus kepada heater ya. Kita langsung mengecek saja bagaimana ciri-ciri jika heater itu tidak bekerja atau rusak ya. Atau bisa jadi juga kita bisa ngeceknya sensor heaternya rusak atau tidak. Jadi caranya seperti ini. Jadi ini ada di bagian PCB ini ada soket heater. Nah, soket heater ini teman-teman, jika soket heater ini kita beri arus langsung dari PLN, maka di sini akan ada tegangan yang menandakan bahwasanya heater itu bekerja dengan baik. Heater itu dalam kondisi baik. Atau di sini juga bisa kita mengecek sensor heaternya berfungsi atau tidak, sensor heaternya aktif atau tidak ya, masih bagus atau rusak. Di sini bisa kita lihat dari sini. Karena kondisi heaternya masih bagus dan kondisi sensor defrostnya sensor heaternya masih bagus, maka di sini nanti akan ada tegangan. Caranya bagaimana? Kita langsung saja di sini kita masukkan kabel ya. Ini merupakan modifikasi dari saya, jadi saya memanfaatkan alat seadanya di rumah. Kemudian ini kita kalungkan dan ini kita putar ke 200. Jadi ketika dia sekarang kan 0. Nah, sekarang kan 0 ya. Jadi ketika kita beri arus, maka dia akan berubah menjadi 0,2 atau 0,3. Kita lihat. Nah, kalau dia berubah 0,3 0,4 berarti artinya heater dan sensornya masih bagus. Gitu caranya ya.
tidak usah lama-lama karena itu proses pemanasan. Oke, kalau dia muncul nominal seperti tadi, berarti heaternya dan sensor heaternya itu berfungsi dengan baik. Oke teman-teman, mungkin itu saja dulu yang bisa saya share pada hari ini. Mungkin kedepannya nanti akan saya ulas lagi lebih mendalam lagi penyebab kulkas 2 pintu bagian bawah tidak dingin ya. Sebenarnya alatnya cuman itu tadi yang saya jelaskan di video sebelumnya tadi yang menyebabkan kulkas bagian bawah tidak dingin. Jadi teman-teman cuma butuh ini saja, alat ini saja untuk mengeceknya. Kemudian obeng dan soket seperti ini tadi, colokan seperti ini tadi. Jadi teman-teman bisa mempraktekkan di rumah. Jika kulkas teman-teman bagian bawah tidak dingin, sebaiknya teman-teman cek terlebih dahulu menggunakan cara yang saya sampaikan tadi. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.